Togo tigana nayo omwamsiye omukoro bwe ward ya Gesusu omusike Benson Nyagaka nigabeiriga komochia eserikali ye county ya Kisii eyo ekoragunero mugavana Paul Simbarati ekeralingi gukwana asomo yegoyo mobwa matanga imeye bunge ya Nyaribali Masaba omusike Nyagaka nigabeirika goteba buna omugavana bwe county ya Kisii taraba kawikirania abananchi amagenderero anene aliabetega kubalira chira kasi abasire na Nyaribali era ondiye yobe mu bintu alemere more kolemere mu mpaka 2027 lakini gochakala 2027 na Agosti ntobwato muzike Ezekieli Ombaki Machogu nena tokubika ro ozo na ndo minto agenda siri emekoneka taki ro ngeze toma ele ene kitali ile suga omwaka professor ngeli akambeki ene kitali iyo kana alengo mwanzie omwanzie okuli nalega inche nalenge chairman eterete kine kitali ikabeka chibesaroro na ndio okuli na bagwa kwa kichana 350 million chakwa kitali ekere na arwaro omotiko beko nayo tereta banyega alikuwa de sinyamos totebi esitibese chakoraki yachete ekyo mwanyo enya kitali ongeri atobekretali akabeka mawati ya Maria amakongu moisone ni gochochiararo ikanyora mabati ya rusi rwararo ikoboni nga milioni 12 cha tumekirararo batuzira mabati ya Maya barekire bisabeba kujaro tere mubi omaye ekyangire mbere ya basinye bona ya mwe n'abantu bakoranje yenda ngabye bye nanda kuba usabera 2027 pio poka na bya